Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 153 hingga ayat 159 daripada surah An-Nisa. Diskusi kita sekarang di dalam bahagian keempat. Ajaran Islam tentang pembersihan dosa. Pertama, Islam pun yang pokok ajarannya satu rumpun dengan ajaran Musa sejati dan Isa sejati, mengakui kisahnya Nabi Adam memakan buah terlarang itu. Setelah Adam melanggar perintah, tidaklah Tuhan Allah bingung di antara sifat adil dan sifat kasih. Dan sebagai Allah, Dia telah lebih dahulu mengetahui kekuatan dan kelemahan manusia. Sebab manusia itu adalah makhluknya. Manusia dengan segala sifat kekurangannya adalah makhluk yang dijadikan Allah. Allah telah melarang Adam dan isterinya memakan buah yang terlarang. Tetapi manusia Adam dan isterinya telah tidak tahan akan perdayaan iblis. Dan setelah buah itu termakan, Adam menyesal. Memang begitu manusia. Akal sihatnya mereka menyesal setelah berbuat dosa. Maka Adam pun memohon maaf ampun kepada Allah atas kesalahan yang telah terlanjur itu. Dia benar-benar meminta ampun. Di saat itu Allah sekali-kali tidak ragu, tidak bimbang dan tidak merasa menyesal dan merasa berduka cita sebab telah menciptakan manusia. Malahan di waktu itu juga Allah mempertunjukkan sifat kasih-Nya. Lalu Allah ajarkan kepada Adam bagaimana caranya memohon ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Maka menerimalah Adam daripada Tuhannya beberapa kalimat. Surah Al-Baqarah ayat 37. Di dalam surah 7, surah Al-A'raf ayat 22 dituliskan bunyi apa yang diajarkan Allah, iaitu Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menganiaya diri kami sendiri. Maka jika tidaklah Engkau beri ampun kepada kami dan tidak Engkau kasih kami, nescaya kami akan menjadi orang-orang yang rugi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dalam lanjutan ayat 37 itu diterangkan dengan tegas, fataba alaihi, artinya Allah telah memberi ampun kepadanya. Lalu di ujung ayat itu ditegaskan lagi sifat Allah, sesungguhnya Dia adalah suka memberi ampun dan sangat kasih. Untuk itu Allah tidak usah ragu sampai beribu tahun, sebab sebagai Allah yang maha bijaksana, Dia cepat mengambil keputusan. Sekarang timbul pertanyaan, bagaimana dengan keadilan Allah? Sifatnya satu lagi, sesudah Allah memberi ampun itu, Allah pun segera menyatakan keadilannya. Adam dan isterinya Siti Hawa dan iblis yang memperdayakan disuruh keluar dari taman Eden itu, pindah ke dunia. Tidak setengah ditahan di situ dan setengah dikeluarkan. Kemudian Allah melakukan sifat kebijaksanaannya pula, iaitu mengangkat dan memilih Adam menjadi khalifahnya di muka bumi bersama anak cucu dan keturunannya. Dan Allah beri ingat manusia itu supaya hati-hati menjaga diri, kerana musuhnya amat besar, iaitu iblis. Selama petunjuk dan hidayatnya itu dituruti, manusia tidaklah akan sesat dan tidaklah akan sengsara. Dengan demikian kelihatanlah pelaksanaan sekalian sifat Allah, iaitu kasih, cinta, memberi ampun, bijaksana dan adil. Dan dengan kepercayaan seperti ini, seorang mukmin tidaklah selalu ditekan oleh perasaan berdosa, melainkan selalu berusaha memperbuat amal kebaikan
sebanyak-banyaknya. Dan diajarkan pula oleh Islam bahawa tidaklah terpikul suatu pikulan dosa seperti oleh orang lain. Tidak bersalah memakan buah itu, tidaklah seluruh anak cucu harus menanggung dosa itu pula. Apatah lagi, sebaik dia berdosa, dia telah meminta taubat, maka dosa Adam telah diampuni sehingga tidak turun lagi kepada anak cucunya. Maka kedatangan sekalian Rasul Allah sejak dari Adam dan Idris, atau dimulai menurunkan syariat sejak Nabi Nuh sampai pada Ibrahim, Musa, Isa dan Muhammad SAW dan nabi-nabi yang lain, bukanlah sebagai penebus dosa itu, tetapi sebagai penggenap janji Allah bahawa dia akan mengirim utusan-utusan buat memberikan petunjuk mana jalan yang benar yang diredai Allah, Siratul Mustaqim, iaitu jalan yang lurus menuju ridha Allah. Kedua, Islam pun mengajar jalan bagaimana supaya manusia terlepas dari sifat kerana dosa. Untuk ini, seorang Islam hendaklah mempunyai harapan akan dimasukkan ke dalam syurga dan merasa takut akan dimasukkan ke dalam neraka. Maka supaya dia masuk ke dalam syurga, hendaklah selalu dia berusaha untuk membersihkan dirinya dan jiwanya dari kepercayaan yang salah. Hendaklah dia langsung mempercayai Allah yang Maha Esa dan berakhlak dengan akhlak yang baik, setelah memerangi perangai-perangai yang buruk dan memperhiasi diri dengan perangai-perangai yang utama, beramal, berkebajikan. Sebab Allah telah menjadikan di dalam jiwa manusia itu ada pandangan kepada yang baik, takwa dan bakti, dan ada pula pandangan kepada yang jahat dan kemungkaran. Maka berperanglah dalam batin di antara cita yang mulia dan akara kenapsuan. Maka barang siapa yang benar kepercayaannya dan baik amalannya dan berhasil percubaannya, mengalahlah syahwat angkara murka, pantaslah dia menempati tempat di sisi Allah. Dan barang siapa yang rosak akhlak, runtuh jiwa pun dibiarkan kotor, maka neraka lah akan tempatnya. Oleh kerana manusia bukan malaikat yang suci bersih dari nafsu jahat, dan bukan syaitan yang tidak ada sama sekali cinta mulia, cinta mulia, maka hasil dari perjuangan batin itulah yang lebih diperhatikan. Hendaklah lebih beratlah timbangan kepada kebajikan dan lebih ringanlah timbangan kepada kejahatan. Asal pokok asli tidak hilang dari hati, iaitu niat suci. Kalau terlanjur berbuat dosa, lekas taubat, minta ampun dan maaf kepada Allah, lalu diikuti dengan amalan yang lebih baik sebanyak-banyaknya, sehingga pengaruh yang buruk itu dapat dihilangkan dari jiwa. Laksana sebuah rumah yang selalu disapu dan dibersihkan, walaupun hanya sedikit saja debu yang melekat, sehingga selalu bersih. Dengan terlebih dahulu menanam tauhid dan ikhlas kepada Allah, yang diikuti dengan berusaha terus membersihkan batin dan memperbaikikan terus-menerus dengan iman dan amal soleh, sekadar kesanggupan yang selalu diusahakan, nescaya akan diterimalah usahanya itu di sisi Allah. Dan tidaklah manusia disuruh memikul suatu beban yang tidak ada kesanggupannya buat memikul. Tetapi siapa yang tidak ada usaha pembersihan jiwa itu, sehingga dibiarkan jiwa bertambah semak dalam kejahatan, maka murka Allah lah yang akan diterimanya. Jauhlah dia dari reda Allah, dan neraka lah ancaman buat dia. Dan tidak ada yang lain melainkan malaikat, atau tidak ada yang lain walaupun malaikat ataupun nabi-nabi atau Nabi Muhammad sendiri atau guru-guru dan wali keramat yang dapat membantu membebaskannya dari murka Allah itu. Dan tidaklah seorang pun dari penduduk langit ataupun bumi yang sanggup memberikan syafaat atas seseorang yang beramal tidak diredai Allah dengan iman dan ikhlas dan pensucian jiwa,
kecuali dengan izinnya yang di sana kebenaran dan kesucian dapat mengalahkan lawannya. Sebab itu, berjuang membersihkan batin itu adalah amal dan usaha manusia sendiri untuk mencapai kehidupan yang lebih sempurna, untuk mencapai syurga yang diridai Allah. Maka ajaran Islam bermaksud mengangkat derajat manusia kepada hidup yang lebih mulia dan bermanfaat, bukan hanya dengan menganut suatu kepercayaan sama sekali tidak diterima oleh akal, atau akal tidak dapat campur menimbang benar tidak kepercayaan itu. Kepercayaan yang tidak masuk akal tidak diterima oleh hati yang bersih, berlawan dengan hukum, sebab dan akibat. Kepercayaan itulah yang dipaksakan oleh gereja pada negeri-negeri Kristian beratus-ratus tahun lamanya, sejak dijadikan kepercayaan yang resmi oleh kehendak Kaisar Konstantin dari Roma itu, sehingga datang masanya Eropah terbuka mata setelah selesai perang salib. Lalu timbullah zaman cahaya ilmu dan pendidikan yang memancar dalam alam Islami, sehingga kekuasaan gereja pun dibatasi dari negara, bahkan dipisahkan. Barulah Eropah dapat bangun, sebab mereka telah mulai menghargai fikiran yang bebas. Cuma sayang sekali, setelah cahaya kebebasan berfikir itu masuk ke benua Eropah, dalam alam Islami sendiri, mulailah cahaya itu pudar dengan menjalannya pengaruh mistik ke dalam beberapa negerinya, yang menyebabkan sesuatu masa menurunlah mereka dalam segala bidang kehidupan sampai negeri-negeri mereka dijajah. Syukurlah naskah Al-Quran sebagai pegangan tidak pernah hilang, tetap menurut aslinya, walaupun setitik atau sebaris, sehingga bacaan Al-Quran yang dari zaman Nabi tidak berubah sampai sekarang, dan umat Islam bisa kembali kepada pokok asal ajaran agamanya jika terjadi kesalahfahaman, buat bangun kembali kepada tauhid dan amal soleh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim wala